Kwanda ndisemfuleni, kodwa bayabulawa abantu ezingqondweni. Lana ngamatyala engenoze uweve ezinkundlen zamatyala. Xa kunjalo masiyithethe isikhaya, siyibalisa ingath Akhonto eyenzekileyo ibe sisitshelo ezingqondweni zethu, ibe sisithethe kwilali yethu, singayothuki. Umfanekiso engqondweni. Bayabulawa abantu ezingqondweni. Kambe Akhonto icacayo eyenziwayo kumaxhekwazi ingcwaba lomntu wamhlazana kubonub'selungelwen. Lenkamnkam Akhonto ifihlwayo, Akhonto yothukwayo. Ngubani nobani ufuna uba nemali ukuba kuthath'uvingca nokudlwengula ubusela nokunqunyulwa umqala ukuze uthwas'isithsaba sokuba sisigwili. Loo nto mayenzeke, isisela sebagcini aboni. Umthetho uyehlulwa abantu ngamamenemene. Ukubulawa komntu yintsomi, abantu basezingqondweni bayabulawa. Ithafa lakwabulawayo ooshaka abaziqu ziliqela, ngulowo nalowo ufuna ukuba nembali ukubulala. Emva koko bayithathe isikhaya isilelwe, kuxoliswe kumanyange, kunqule, kuchithwe irhanqo, kubhiyozwe kuba ligxothiwe ibhadi elixabanisa amathili. Endaweni yokuba kube chosi kube hele, ibe ngathi kubaliswa intsomi, kube chosi kuvelwe nomahelehele. Amabhele abulala amabhele, amamfene abulala amamfene, de baxhelane, bathenane, banqenqesane ngokuqaqaqa. Izinqondo zidinga isithatha kwabubumnyama nobumdaka obutshotshentla, ukukhanya hayi umthetho kuba wohlulakele. Kudinga iinkokheli zokuhlala ezingenamfesane. Xa besithi hayi kuvakala ewe, kuchanywe eziceneni. Elo lizwe lezihlwengu eli masibeke umgaqo kwenzele abantu basezingqondweni bangabulawa. Kwanda, Matiwane.